Zogam ah biakinn hoihhoih lam kidem ang. Tua biakinn hoihhoih sungah a kikhawm mite a ut a nuam a om vive hi ta, Pasian a lungdam diam? Lungdam kilkel lo ding hi, lungdam kilkel lo ding hi. Cipek biakinn sungah kikhawm in i vekpi in khat le khat ki-it in, a zawng khat kihehpih, a genthei khat kihehpih in, a hamsa khat kidon leng Pasian lungdam zaw ding hi. Bangmah Pasian don lo a, Pasian kin lo a, upa bang hi sim zazen. A upa hihna bang hang? Vankham tampipi bawl in a hau mahmah, ahih kei leh Pasian deih lo zute, zate teng zuak in a hau, mi teng khem in a hau. Pawlpi a upa hi hiau, bang hangin hau hi ven? Pawlpi i paizia tua hi lel tu lai. Biakinn lam kengkang, ahi hangin tua tengah pastorte pen bangmah gen ngam lo ding a, a gawlah khut a kikoihsa. Deih lo lam khat a gen le a kimek ding maw, a necktie pan a kikaizun ding, a pau thei lo ding maw. Tua hi ciang tuni in ah i upnate ngaihsun pah ni. I tapinaw nuntakna, nangma nuntakna ngaihsun pah in. A manlang theithei i Topa hong nai ta hi. Hih online bang hangin kihong hiam? Mi khempeuh in Pasian thu za hen ci-in Pasian in hih pulpit tuni in a hong hi. Hih online pulpit zong hih bangin hong om den het lo ding hi. Den in gen khin hang, a kikhak thei lua hi. Tua ahih manin hih online pulpit a om lai-in lawptakin a Pasian thu ngai ni. Lawptakin a Pasian late hong ni. I phone-te Pasian thu ngaihna, Pasian la ngaihna in zang ni. Paktat thangtatna, hoih lohna, siatna sungah hong tunpih dingte ah pai kha kei ni. I tenna leitung hi. A diakin gam nihna khawngah omten zong sum zong pakhia nge, ei sum zong a pai hi veng a ci mi tampi za ing. Zomite Malaysia a luanglum 404 kim phata ci hi makaite nah. Sum zong pak hi hang i cihna munah khuapi khat a si sangin tamzaw hi. Kisi thei hi, kisi thei, kimang thei hi. Sum na deihna lamin Pasian don lo kha in om ken, kua kua i hi zong, pastor, reverend i hi zong, Pasian i zahtak ding hun, i kihanthot ding hun hi ta hi. Pasian it mahmah, ngai mahmah cihna sungah zahtak mahmah, thupi bawl mahmah cih a kihel ahi hi. Um mahmah cihna sungah kihta mahmah cih a kihelsa ahi hi. Tua ahih manin tunin um mahmah in kihta lo cih bang om thei lo. Mihing bel a ne cet tawh om hi hang, thanemna khat nei hi hang, hatlohna khat nei mah hi hang. Ahi zong tua pen kei a ne cet hi hong theisiam un cih bang om thei lo hi. Tua pan i suahtak nang thu ngen ding, hanciam ding hi hang. Hi zo ngiat kei, tung gam ka tun kei, a tung lo hi ta ning na cih leh a piangthak lo hi pah hi teh. Tua ahih manin tuni-in ah hih munah amaute in amaute zaknop bek ngai nuam ding, amaute deihdan bek a thupisak, tua siate thugen bek ngai ding hi ta. Tua bek tham lo a, a kiphuak tawm tangthute bek ngaihsutpi in nei ding, video zatlan bek bek kin ding. Lockdown hi ve na, tu laitak i hun bang i ci zat. Aussie te lockdown zan deuhin ka hopih, ka hun zatnate. US lamte zong lockdown kipan kik dekdek, mun tampi ah mask tat khin. Ko hih gam nihnate lockdown. Zatui nih vei kisunte bel vak thei, a hiang lauhuai veve. A kisun nai vet lote bang bel a ki-awk cip pian hi ta. Tate i gam lamah lockdown kikhopna kician om thei nai lo. I inn sungah i hun bang i ci zat hiam? I lockdown i koi ci zat hiam? Pasian thu pen zak ding bek hi kei, nuntakpih ding hi. Halleluiah. Nuntakpih ding hi. I inn sungah nuntakpih ding hi. I nuntakna nuntakpih ding hi. Tua thei ding na Topan tuni-in nang hong ngak ken, kol lai-ah hong pai nai lo ahi aw, thei in aw. Jesu tuni hong pai nai lohna nang tektek, no innkuan tektek, ei teng tektek, a piangthak nai lo teng le a thanem teng hong ngakngak lai ahi aw. Manlang theithei in Topa delh ding hi hang. A hun hong cing vat le vantung a meilum tung pan Pasian hong paisuk i muhte a zekai hi ta ding hi hang. Zanin zong gen ing, na zuthawl tawh leng to het lo ding hi teh. Na khaini bung tawh bel Pasian in hong la to in, kei bang ka ngaihsutna pan um lo mawk hing. Na ut na nuam a na omna teng tawh video hoih lo na et laitak khawng bangin hong la mawk leh, na game kimawl laitak khawngin Jesu hong pai mawk leh, na zu nek kham mahmah laitak khawngin hong pai mawk leh, hih pa zong i sazian a pa i cina hong dom mawk tam. Tua manin Topa Jesu in vantung thute a gente kician takin gen a, nungak a hai nga le a pil nga cih khawng tawh na gente hi. Kiging lo. Kiging tawntung un cihna Lai Siangtho ah tampi om hi. Kiging ding hi hang, halleluiah. Kiging ngiat ding hi hang. Tua ahih man tuni hih online thugenna in ah nang a kiging thei dingah hong deih ahih ciang Pasian in ah mun tampi pan Pasian thu na zak nop bangbang a namkim hong leng hi ta hi. Halleluiah. A hoih lama a zang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih online hangin a nupa kikhen tampi om hi. Hih online hangin innkuan kitawng tampi om hi. Hih online hangin a innkuan sung a kithat tampi om hi. Khat bang pen a zi in ah a mel thei pasalte online ah na hopih den. A lawmpa na deih lo. A nih ua a tua a messenger password a zat khop uh ahih cianga a lawmpan mu ziauziau. Tuate hopih nawn ken, tua tangvalte hopih nawn ken, a zi in hopih kha zel ahih cianga kiciam nuih zel in a hoih si cia, na form hoih si e cih nenga kipan kihopihpih uh ahih cianga a tawpna cianga a lawmpa heh lua in ah a nih ua kidawngdawng in ah kihehsuah in kikhen. A lawmnu tai. Kha khat bang a val khit takteh a lawmpa zong lungkham lua hi ding len phone hong set. Siapa aw, ka zi tawh kikhen ing hong ci. Eh, a bangci thu ahia ka cih leh, aman pasal dangte hopihpih ahih cianga khawl in ka cih hangin a ut lo ahih cianga ci ta. Eh, peuhmah aw, tua ahih leh tu-in ah a bangci dan na khentatna ka cih leh, i zi hi ven i ngai kei de siapa, hong kikhel thei leh i deih ve ci. Eh, mawk peuhmah, tua ahih leh cia thu hilh lian kai ve. A hopih dan ding, a gen dan ding teng thu ngetsak in a hilh dildel in ah, hih pen kal masa ahi in, hih a na lawhcin kei leh kei tawh kuan ding hiam? Na ngai takpi hiam cih, ngai takpi ing. Ei, tua ahih leh hoih ei ci-in ah kuansak lian hing. Amah kia ka paisak lian leh a zing a thaite hong hopih in ah bang hong ci hiam cih leh, siapa aw, na gen bang tektek hi hong ci. Amah zong na lungleng peuhmah in ah a kingam bang kei in ah, nong cikte nong pai tam cih kong na ngaihsunsun in ah ka lungdam lua hong ci in ah, ka khitui ka nih un ka luang uh in ah ci in ah kingai lua kisa in ah a nih un ah tu-in ah ta bang nau bang nei ta hi. Hih messenger online in ah kikhensak hi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh siapa thu mang in ah thungetsakna Pasian hong lawhcingsak in ah kiteng kik in ah ka tungah lungdam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh online zak siam lo. Numei tampi online tawh pial, pasal tampi online, nupa tampi online pan a kithei a, a manpha taka kiteng zong om. Ahi zongin nupi papi sa honpi khat kilesak a online a kikhuavalsak tampi tak om, nabu tampi tak om. Hih online pen i zat siam kei ngelngel le hell sungah hong hingkhiat ding hi. Ahi zong na zat siam ngeingei le vantung na tun nang Kha Siangtho na ngah nang zong hi takpi hi. A zang siamte sungah kihel ding Pasian in a thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin a tuni in a numeite aw, numeite, tua ka gen pen numeite ka tawp nading mah hi in a, i tawpna lamah numeite, online tungah thu um mi khat na hih leh na puan pen a kilawm lo silh ken. Online bek hi lo, na nuntakna himhim ah, na inn sungah ahi zongin ah, na phei a dawk het lo, na bombi a tual theithei teng lel in. Teng lel in, kisin in. Tulai pau le i pau ding zong kilawm kei ahi zong gen leng, kilimcisak het kei in. Pasian in nang neih tuam dingah hong piak vante hoihtakin a selbawl in. Kemcing mahmah in. Pasalten mu leh, pasalten a hong na etsak leh ci-in ah, tua bang dingin a ngaihsutna neukha zong neih kha ken, tua ngaihsutna in Pasian a hi het lo hi. Tua ahih manin a tulai in ah, numeite in ah, a sexy theithei, a hot theithei in ah, hih bangin ah, thu um a kici mi tampi a om man un ah, tua bangin a om manin ah, hih in ah, i upna pen, Pasian thu upna pen a kihici thei maw cin dausak tektek hi. Mi a tua ci zong nang kidawm in. A diakin ah tuipehna mun khawnga nikten puansilhte tawh zong Facebook ah post kha ken, live luan kha ken. Tua muna na hih nangawn zong hi thei leh i silh ding a longchong zaw deuh om lai hi. Tua ahih manin na lungsim in na pianzia lak hi. Mihing pen i sungah khuavalna a om hi. Nabu lungsim a om hi. Kha Siangtho a neite tua Kha Siangtho in hong kem in ah tuate hinsuah lo, en nial zo hi bek in ah, tua lungsim lam a hong khate bang bel tua lai-ah a taita ngial hi. A sih dong hell sungah tun dong zui ding hi. Nang zui kha ken, halleluiah. Tua ahih manin a kidawm in. David kumpipa mawh mah hi. Ahi zongin a mawhna a hangin ah bang hiam cih leh Bathsheba pen a kisil a muh hang hi. Nang numeinu aw, nang hong mu pasal khat in ah ngaihsutna hoih lo a neihna siatna a tunkhak loh nadingin, ni khat ni teh Topan thukhen ni takteh laibu ah nang min zong bom mi tom teng, tom lo liang teng, ahih kei leh tangho puansilh, tangho puan i cih takteh ahi phenphante, stokken i ci hia, tuate, ahih kei leh angki hong lua cih khawngte, mite in a zang zong, leitung mite in a zang zong zangdah in, zangdah in, hoihzaw hi. Zang kha het ken. Na nungakna i a manphatna pen tua hizaw hi. Hoihtaka na kikepna pen na man a kah hizaw hi. Na kilaklakna, na kilahlahna pen bel, nupisate zong tua ci buang luai takte, nungakte bang na tua ci uh takte pen bel, a siahuai mahmah hita hi na dinmun pen. Nang le nang na kitheih loh hang, na lungsim dawimangpan man khin hi, na nuntakna tampi man khin hi. Topa Jesu hun lai hileh dawi hawlkhiat ding hita hi. Dawi hawlkhiat ding tampi om ding hi. Pawlkhatte halleluiah ci biakinn ah pai. Ahi hangin ah Topa Jesu in ci ai ve, dawi kihawlkhiatna inn sung khatah a dawite a hun khatte tua inn hong zon kik, hong zuat kik ua leh na siang lo peuhmah in dawi a gilo zaw a lompi tak tawh kuanin a lut uh hi ci zen hi. Tua ahih manin a piangthak a nungtolh zel, nungtolh thapai cihte dawi a tamzaw sem hong lut khak mel zong kithei lo hi. Tua ahih manin tu laitakin ah i online pen hi, i phone pen, internet pen zat siam mahmah ding kisam hi. A zang siam ngiat dingin a Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah metzawkna a om lo David a khialh manin ah a nuntakna nasia takin a gentheihna thuak hi. Bathsheba zong a sung pan a suak a ta si ahih manin dahna lianpi tuak hi. Met lo hi. Hih bangin thangtat ut banga omnate kuamah met lo hi. Samson zong aman nuamsa in a phei, ya, Delilah i phei tung khawng a luplup le a tawpnate a mit kikhel in ah ganhing bangin an gawi dingin ah kimuk khih, kikhut khih in ah ganhingte tawh an gawi khawm in ah a tawpnate sih lawh hi. Ahi lo lo teng uk ahih manin tu lai pau le internet sungah ahi lo lo teng ut kin ahih manin ah sih lawh hi. A tangthu ngaih vet lo hi. Pasian in a zatnopna pai thei lo, tung lo ahih manin ah tangthu sungah Samson i cih lian nak leh amah pen tua zahpi in ah a min kideih lo hi. Samson min phuak le Judah siakazok min phuak pen om liang lo hi. Peter cih khawng, James cih khawng kiphuak ven. Ahi zongin ah Solomon cihte pawl, Samson cihte pawl pen Judah siakazok cihte pawl kiphuak lo hi. Bang hang hiam cih leh a nuntakna uh na hoih lo hi. Saul cih khawng zong kiphuak lo mawk hi. Bang hang hiam cih leh a nuntakna na hoih lo hi. Pasian thu na mang lo hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna Pasian in ah a thakin ah hih online-te a zat siamte a hinin thupha hong pia ta hen. Neu ngaihsut kei ni, Pasian hehna hih leitungah a kipanpan hi ta hi. Khat khit khatin hun nunung thusiate hong tung ding hi. Theih loh kalin na it mahmah na nuntakna na husan hong bei ding hi. Natna pan a dam kik na hih leh Topa adingin manlang takin teci pang in. Tuni-in na nat leh zong Topa adingin kizang nuam ing ci-in thu ngenin hong damsak ding hi. Halleluiah. A maipong sung tungsa a i van, i zat theih lai khat pen kizong kikin kitawm in ah kizang hi. Hoihtakin kikem kik hi. Bang hangin zat theih laipi khat kipai kha hi ven. Zato innpi sungah hong kipaisa hi inteh, thonginn sung hong kipaisa hi inteh. Topa aw, kei nang adingin nungta ning na cih leh hong kitung kik thei hi. Hinna pen Topa ahi. Hankhuk sung tungsa zong a hingsak thei pan oxygen nak ciangciang hong nungtasak lo ding hi. Halleluiah. Ni khat i nuntak le Topa ading, kum khat i nuntak le Topa ading, i nuntak tantan Topa ading, ahi ding Topa i liatsak ding, i zahtak, i kihtak ding. Tua mahmah i thupit gen ding hun hi ta mai hi. A up bel um tek, a piangthak zong piangthak, pian khin tek i teh, a piangthak hing a ci tek hi ta i takteh, i lelhsan sap ahih manin ah tha la ding hi hang. Tua bang hi in ah Pasian tawh kilawmtatna nasiatak i neih kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in ah a thakin ah tua bang dingin thupha hong pia ta hen. Sodom le Gomorrah te nuamta teh ve ci-in a awlmawh loh sam hangin ah bang piang hiam cih leh vantung pan kal le meikuang tawh kihal hi. Tuni-in na awlmawh kei leh vantung pan hi loin meiphualpi hell sung pana meilipi sungah na kia ngeingei ding hi. A hun om lai, a hun om lai. Pasian zahtak ding kisin in, Pasian thupitsak ding kisin in, Pasian itna takpi ah, it taktakna lampi ah pai in. Topan nang hong ngak ngiungeu lai hi. Topan nang hong ngak hi tuni-in ah. Halleluiah. Na phone, na phone khentatna tawh zangin. Pasian thungaihna hisak ning, Pasian la ngaihna hisak ning ci-in, thupha pia in, thuhoih thupha ka zakna hi hen ci-in, a hoih lo himhim, Pasian deih lo himhim, Pasian tawh hong kigamlasak ding himhim khentat inla nusia in, ip lah kha het ken, suplawh ding hi teh. Tua ahih manin hih online pulpit pen ei a dingin nakpi takin ah manpha ahih manin ah tuni in ah hih teng hong gen tha hong pia ka hi hi. Tua ahih manin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia henla, hih tungtawnin ah, i thugennate tungtawnin ah Topa in a thakin ah hong kilamsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah i nuntakna sungah i zat siam leh manpha napi, zat siam kei lehang gu a suak hi. Kawlten tongtat lin si, ma tongtat in bi ci. Zu ne pawlkhat in ken ciamma zia ka dawn hi e ci-in ah a suai hi gige. Pawlkhat in ken ni khat pongman ka nek pen suai nai keng ci ta leuleu. A suai lam kithei lo. Amah a ne min mu mi i siatna pen a tamzaw a etsakin ko ekek lai. Tuni-in ei cin lohna a kipuah nuam i hih leh Kha Siangtho in hong puah ngeingei ahi. Topa in ah tha hong pia hi. I hih theih loh khempeuh a hisak thei Pasian nei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih na phone pen nang a dingin nuntakna le thupha a hih theih mah bangin sihna le samsiatna le sihna hi thei hi. Papi khat in hong gen, khasia taka hong gen thu khat tua tawh hong khum nuam ing. Bang gen hiam cih leh, ka tapa in ah ka inn sung vua temhiam pen a thungkuah sungah a zat dingin puasim in ah a pa theih loh in ah, gawl lakah vakpih hi ci. Ahi zongin hong ciah takteh a gilkial pian hiam bang hiam hong nawhtai lua in inn mai kong mai tengah suang sui kha in ah hong kituk lo in ah a thungkuah sunga om tem in ah a gilpi panin a awm panin dawt to in ah, a awm panin dawt to in ah, na ei ci-in ka tapa deih phatei a kiko ka za hi ci. Ka delh uh takteh a dip ah ka temhiam penpen uh na kiphut in ah, mawk peuhmah i tapa tem in sun hi lo maw ci-in ah zato ah ka taipih uh takteh kingah nawn lo in ah si hi ci-in ah khitui tawh hong gen hi. Ute naute, na phone pen na zat siam kei a, Pasian phal loh, na nu na pa deih loh, Pasian thu tawh kituak lote a dinga puasim a, tua na et et a leh na nuntakna hong sun ding hi. Na nuntakna, na lungtang hong sun vang in ah na sih ni hong tung ding hi. Na tate tai ngam loin, na pawlpi mite thu hilh ngam loin, na kim na pam a hih bang mite i gen ngam kei leh, a dim ngek sunin a sih ni teh a nung hi ta ding hi. Tua ahih manin tuni-in na khut sunga om na phone in Pasian thu manpha tampi na zakna, Pasian la manpha tampi na zakna, na inn sunga ding thuhoih thupha tampi na zakna le na hamphatpih lawh, na hamphatpih lawh. Phone hi ngiat ta hen, internet lai hi ngiat ta hen, samsiatna le siatna namkim, nisima dawimangpa i deihnate tawh hell meili zuan dinga na pai nading lampi ah hong zolzol, hong man, zongsatna hoih lo teng nung zuizui ah a nungta na hih leh, a manlang takin sattan inla, Pasian huhna ngen inla, tuni-in khentat in, thu ngen in, Topa nang tuni in ah ama thu le la ngai-a a lungdam ding bekah hong deih hi. Siatna sungah suakta nuam a suakta zo nawn lo a, mi tampi hatmual a liapte sungah nang na pha loh ding hong ngak lai hi. Topa in tuni-in hong sam hi. Topa i deih, nang deih bek hi loin hih Timote tung sawltak Paul a gen bang, nang deih bek hi loin Topa deih a usapi dingin Topa in tuni-in nang a thakin hong hopih henla, tha hong guan henla, thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Thungetna nei ni. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in hih online Topa page in ah a manpha mahmah ahih manin, hih online tungah thugenna in ah pulpit khat bek hi lo, Topa mi tampi, Topa aw, pawlpi tampi in a zak theih manin, hih a manpha taka Topa a zang siam dingin na thugen mite tampi hong pia ngiat ta in. Topa Pasian, tua bek tham loin ah hih online le internet-te a manpha a zangte ahi dingin ah, tuni-in thungaite ta le hih online thugenna a zate thupha hong pia ta in. Hih online hangin kisiat lawhin, zongsatna hoih lo sungah kia in, suakta thei loin a om a om khak leh, tuni in ah Jesu nangman hong honkhia ta in. A zongsatna hoih lote pan khentat in, nangma tha tawh, Kha Siangtho tha tawh a suakta ngiat in Jesu na min tawh thupha ka pia hi. A innkuan sung uah hih phone hangin thu hoih thupha gingin, Pasian kammal, Pasian late kihongin, lungdamin kipakin ah, khitui luangin ah nangma hoihna a mu ngeingei mimal le innkuante hong hisak ta in ci-in, Jesu min tawh thupha pian thu kong ngen ahi, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.